C'était pour vous goûter ou après je reste là. Bah, je reste là, pour l'instant il pleut pas. Alors, Normalement, au pire, c'était jusqu'à 11h. oui. Je sais que j'ai acheté des petites choses comme ça en cire. C'est beau. Ouais, tout. D'accord. C'est ce que je dis. Je sais plus pourquoi on parle. Ah, mais c'est j'ai senti sur mon visage. Tu sais, toute la colère.
Et